Hoó na. Gai de hoó ki? Ó Arkan, hande de dillan, hoto din tor no dekir mukkan. Ó Arkan, hande de dillan, hoto din tor no dekir mukkan. Ar gor bari loi bukot, asos nere cukot. Fet fure de ekbar saiballa, ó Arkan, hande de dillan, hoto din tor no dekir mukkan, ó Arkan, hande de dillan, hoto din tor no dekir mukkan. Thank you. Cúkuriya bái, bicí bicí cúndor óiye, tuáñr abas fúni ekkuwa hanani uddá aiccé. Ó Arkan, hande de dillan hoódde lyric ibá bicí cúndor óiye, bicí congratulation. Añárar bái Shahin Abbar báiyoré yó congratulation hoibá. Cúkuriya, yattóro sármottú bec goríyoré, lekí zanibolla, gan gai zanibolla, tuáñra produce gorí zanibolla, kucíc goríba buli acá gorómor, dua gorómor. Onorá bekkúnolla añáttu dua, añálla yó onorá dua goríba didi. Ji, onoré bicí cúkuriya, hás gorí. Beca beci jinis ókkol manúicottú zanibolla azu lagil tákibo, onin beggúnoré zana diyo. Ar hás gorí, ekkán acá gorí aiccí zanaile, onor audience, onottú no audience asé, onoré yó bout bála bála manúic ókkole ador goré, añí zani. Te ítara yó añáre ador goríbo buli e acá. Hámaka, hámaka. Acá. Añí buzómor, añí ador goríle, añárar bái boináin beggúnoré ador goríbo buli acá gorómor. Onoré bec gorí, hás gorí material support di fare de ítara dibo, di no faille yó, at least ki hoó de, añára moral support sella gorí di zai faribó buli acá gorómor. Toi, cúkuriya once again, and añárar live or mazé join óiye de añárar bái boináin beggúnoré yó cúkuriya. Aijja añárar bái uare, hás gorí sármottú yattóro gom gom gana ókkol, yattóro quality production ókkol gorí ai faribólla, ítara team olla yó dua goríba buli acá gorómor. Aijja añárar live kó eddúror mazé añára hári di na. Assalamu alaikum.